Денес Универзитетот го доделува звањето доктор онорис кауза на Васил Хаджиманов, со што го задолжуваме да ја чува традицијата, честа, достоинството и угледот на Универзитетот. Го замолувам Васил Хаджиманов, почесен доктор на науки, да повели да ја прими дипломата и одората на Универзитетот, кои што ќе му ги врачи ректорот Боев. Благодарам, благодарам. Јас ке свртам на српски и се извинувам. Хвала пуно, хвала универзитету, хвала ректору, хвала пред свега декану Тонију Китановском, без кога не би ни био овде. Јас сам сад веќе доста дуго гостујачи професор на Академији и немам намеру да престанем своје деловање. Веома сам поносан што сам добио оваку титулу. Ова е велика част и велика одговорност. Намеравам да настојам далје да стварам и радим сада са докторском титулом и да својим радом и својим деловањем представљам и универзитет и академију и оцек джез где год се нађем и где год радим. Имате пуно поздрава и захвалности од моје фамилије, од Зафира, Сенке, Бисере, Наташе и Марте. Благодарам уште еднаш, хвала многу.